Тайӧ лунсӧ дзолюкъяскӧд виччысям ми пыр, виччысям ми пыр. Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк, шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Ваткыль, чолӧм! Мый нӧ тэ талун сэтшӧма вӧччӧмыд? А тэ нӧ мый, вунӧдін? Мый вунӧді? А тэнад талун чужан лун! Ме кутшӧм чужан лун менам абу талун. Ме чужлі тулысын, а ӧні? Ар. А мый нӧ сідзкӧ? Да, да, Кикурулюшко. Ми ӧд тэкӧд сёрнитчылім ворсны театрысь. А, коркӧ тай мыйкӧ висьтавлін, менам вунӧма нин. А мый ковмас вӧчны? Ковмас сцена вывсянь лыддьыны мойдъяс да тешъяс. А коді кутас петкӧдлыны тешсӧ? А серпасавны кутас Елена Карагулина. А серпасавны краскаӧн кутас али карандашӧн? А серпасавны Елена кутас лыаӧн. Зэв мича лоӧ. Но лок, мунам, дасьтысям. Чолӧм, дзолюкъяс! Чолӧм, дзолюкъяс, молюкъяс! Талун миян театрын лоӧ петкӧдлӧма некымын мойд. Да теш! Зэв мича гажа мойд. Да теш! Ӧні Ваткыль висьталас, коді кутас ворсны. А ворсны некод оз кут. Став мойдсӧ да тешсӧ лоӧ серпасалӧма лыаӧн. Со тадз. Но сідзкӧ, видзӧдам! Ой, Кикурулюшко, колӧ висьтавны, мый кутам видзӧдны. А ӧні кутам видзӧдны коми йӧзкостса лейкуйтчан кыв «Кӧч йӧктӧ, йӧктӧ». Кӧч йӧктӧ, йӧктӧ мича тӧвъя кокнас, вый тупыль юрнас, шабдзи кудзыль бӧжнас. Кӧч йӧктӧ, йӧктӧ мича тӧвъя кокнас, сетӧ сэтӧр синнас, ёсьыла пинъяс. Кӧчыль йӧктіс этша, чӧль йӧктіс этша, гӧгӧрбокнад бергӧдчи, кодӧс колӧ тойыштлы. Кӧч йӧктӧ, йӧктӧ. А ӧні кутам видзӧдны коми йӧзкостса лейкуйтчан кыв «Рӧдтам, котӧртам». Рӧдтам, котӧртам, бабыс ордӧ, дедыс ордӧ, трукӧдам, нокӧдам. Рӧдтам, котӧртам, бабыс ордӧ, дедыс ордӧ, трукӧдам, нокӧдам. Рӧдтам, котӧртам, бабыс ордӧ, дедыс ордӧ, трукӧдам, нокӧдам. Дзолюкъяс, ӧні лоӧ петкӧдлӧма неыджыд кывбур. Шонді петіс, асыв воис. Кадьмӧм лэбач и ту сёйӧ. Кӧч капуста. Шыръяс нянь. Посньыд челядь йӧв да нянь. Дзолюкъяс-молюкъяс, а ӧні кывзӧй да видзӧдӧй лӧсьыд сьыланкыв. Кывъясыс Вячеслав Бабинлӧн, а сьылан ногыс Светлана Головиналӧн. Шарик тявзӧ, а-а-а. Мурзик нявзӧ, няв-няв-няв. Сивук гӧрдлӧ, го-го-го. Сиван коксьӧ, ко-ко-ко. Полюк Машка помся кашкӧ, йӧрын кылӧ рук-рук-рук. Ставныс виччысьӧны, гашкӧ, кытчӧдз сёян ме ог юк. Ӧні лоӧ петкӧдлӧма коми йӧзкостса мойд «Шыр да гадь». Олісны-вылісны шыр да гадь. Налӧн быри няньыс. Да мӧдӧдчисны найӧ нянь корсьны. Мунісны-мунісны, сэсся воисны шор дорӧ. Поскыс абу, вуджны некыті. Шыр ветліс, вайис идзас сі да шор вомӧн пуктіс. «Но, гаддьӧй, вай вудж», — шуӧ шыр. «Ме, — шуӧ гадь, — ог лысьт, вай тэ первой вудж». Шыр скӧрмис гадь вылӧ. «Эк, — шуӧ, — полысьтӧ!» Шыр ачыс мӧдӧдчис вуджны. Воис шӧрӧдзыс и идзас сіыс чеги. Шыр уси ваӧ да вӧйи. А гадь сераліс, сераліс да и потіс. Дзолюкъяс, некор оз ков ёртъяс вылад серавны, век колӧ пыдди пуктыны ӧта-мӧдӧс да отсасьны. Сідз ӧд, Ваткыль. Збыль, збыль, Кикуруллюшко. А ӧні, дзолюкъяс, лӧсьӧдӧй ассьыд кекӧньяснытӧ, кутам рок пуны. Еджыд бока, вӧсни кока катша рок пуӧ, катша рок пуӧ. Сток да сток чеччалӧ, гӧстьясӧс коралӧ. Гӧстьяс локталісны, лючки пуксялісны. Катша гӧститӧдӧ, быдӧнлы вичмӧдӧ. Талы сетіс паньтыр, эталы содартыр, сылы сӧмын вомтыр, эсылы дзик кӧштыр. А мед дзоляыслы, а мед мичаыслы дзик нинӧм эз дӧнзьы. Дӧзмы, кӧть эн дӧзмы. Катша сылы шуӧ: «Выльысь ме тэд пуа». Со и помасис миян концертным. Хо-хо, дзолюкъяс, кажитчис тіянлы? А детсадъясад ті ворсланныд театрысь? Корӧй миянӧс ас дораныд, ворсам ӧтлаын. Аддзысьлытӧдз, дзолюкъяс! Быд бурсӧ! Кикуруллю!